llega a nuestro programa una representante de Bellavista, provincia de Corrientes. Ella es María Belén Correa Rojas y tiene 22 años. Me considero una cantante con una voz dulce y a su vez potente. Hace un tiempo, su belleza la llevó a convertirse en la reina nacional de la naranja. Hoy viene a poner a prueba su otro don. Dios le dio un don, este es el momento de mostrarle a la gente que la conoce dónde está el don que Dios le dio. Tengo una cábala que es esta medallita que llevo puesta, era de mi abuelo. Como él ya no está conmigo, llevarla en mi muñeca es como que él me está acompañando. Bueno, ahí llega, ahí entra a disfrutarla. Ay, gracias, gracias. Eulogia Tapia en la poma, al aire da su ternura, si pasa sobre la arena y va pisando la luna, el trigo que va cortando madura por su cintura. Mira, ¿Cómo la ves hasta ahora? Nerviosísima. ¿Estás muy nerviosa? Sí, muy nerviosa. sus ojos negros se azulan, mirando flores de alfalfa. Sus ojos negros se azulan. Please. El sauce de tu casa te está llorando, porque te roban eulogia carnavaleando. ¿Cómo está? Muy bien, muy bien. Felicitaciones. Qué emoción, ¿no? Ver a la hija en la tele. ¡Ay, gracias, ¿Cómo es tu nombre? María Belén Correa Rojas. María Belén. Bueno, estamos como sorprendidos. Fue tan tranquilito, tan lindo lo que nos transmitiste. No somos nosotros del palo de folclore, pero escuchamos música porque adoramos todo y para mí fue más allá de estilo, fue más allá de todo. La voz, desde que empezaste la canción hasta que la terminaste, estuviste vos como en tu mundo. Cuando te vimos cantar encima así quietita, concentrada, la verdad que a mí eso me encanta porque evidentemente entendías lo que estabas cantando y nos lo hiciste entender a nosotros. Fue clarísima tu interpretación, lo hiciste muy bien de verdad y por eso nos dimos vuelta y te estamos invitando a formar parte, a quedarte en la voz como miembro estable del equipo de Miranda. Muchas gracias. No puedo hablar. María Belén, estás muy emocionada, ¿verdad? Sí, la verdad que sí. Cantar, concentrarte en lo que estás cantando y a su vez esperar que alguien se dé vuelta es... No, me tiemblan parte del cuerpo que no sabía que temblaba. Pero debe ser muy... Las uñas. Debe ser Estoy muy muy emocionante, nerviosa. mucha adrenalina. De verdad, yo nunca tuve esta experiencia en mi vida, la verdad, y creo que debe ser súper, hiper emocionante todo lo que está pasando, todo lo que estás viviendo. Pues yo te felicito porque estás en un excelente equipo. O sea, bienvenida a La Voz. Gracias. Son los son súper divertidos. La Sole la admiro un montón también. Cantó muchos años en la Fiesta Nacional de la Naranja, que es la fiesta en la cual yo fui reina nacional. Y también la admiro mucho. Axel, sos un dulce cantando y el Puma es lo más divertido que hay. Gracias. Linda. Son los cinco, los cuatro son geniales. Los cinco son geniales. Estoy muy contenta. Gracias. Gracias. ¿Se puede mirar un abrazo? Sí. Yo diría que sí, yo diría que tendría que tirar un abrazo. Bienvenida oficial a María Belén, al equipo de Miranda. Genial.
Ay, me encanta el enterito también. ¿Me lo prestás un día? Yo te presto este. Muchas gracias. Cantaste hermoso, ¿eh? Vamos a cantar un montón Felicitan. y vamos a trabajar duro, nos vamos a divertir, la vamos a pasar bien. ¿Y sabes qué? Vamos a ganar, a triunfar. Dale, nos vemos. Chao, nos vemos. Felicitaciones. No puedo gastar a nadie. No, pero igual. Por deporte, ya. Claro, por sí, ¿no? Nos llevamos una de tu género. Claro. ¿Viste que no sos la U? La vamos a hacer electrochamamé melodramático.